Chief Senyiba te. Ihnü ade kinungba tsü Luk 22 khüdunü müya. Pari meme yajang kingrüti tsünü rangcho, ahonüchi tsü biba pong rangcho, arühnü pong chokchok la rong tsü biba rangcho. Acho tsü arühnü tsü dicho ta Abüdongba Jisu nü tsü rangcho, arühnü hütsüla lümkya yade chonginü nye anye shia, arüh arüh madiba arüh shia cho maso. Atsiba pantetinü tikehba atünyang tashi bekhyah papa la ihsa lithro la baptinung shulüm arüh sangreba tharo tashi yorüta yere milang ihsa lithro khiyo asi zaroko chenyang baptinü akhapu Abüdongba tsadi zunung. Atsiko ihsanü tronung rükunung tu samale khütoi ihsa lithro la thalinü aning khiyo zaroko. Khütoi baptiko nührü khüila pümrünü khüdubi nührü pümjilanü yanungba kihchire. Baptirü ako lithro la thachorü khüdubi yanung. Künyangre, Abüdongba Jisu Khrista-nü ade ihsa yola yare hiri lithro la khiyo asi zaroko arüh künyangse thachonü Abüdongba Jisu Khrista nengla ihsa müjangnü bemi khüdu khüdu dangkhidangnang jüre. Cho, Tsingrang-nü, mütozah khümki shangki nünü yale nünü rong rüku. Nü nengla amüwanung la arüh kukhi akang libanung wa nünü pathsa rong rüku. Hallelujah, ihrü khümki jübu Jisu, nü jingte, lümcho nguchi diya bang nguchi nguchi nü nengse banung, nü singke Jisu nü. Mütozah arüh bang müsa chi khümcho yoba jangba. Nü kihla piyo jo sure tase langnüba chingcho dangkhidangnangre uwa nü lümcho roh-i du thsa. Lithro la arüh künyangse khyüchonü anengse cho ihsanü khyüdang khyüchonü. Tsingrangba-nü khiwa sidi apüm ala müwajüng. Shümtsurü khüdunü Bible khütang tsitsanü kiko ihnü thali hütsü mükhinung ta hütsülanü jakehba Abüdongba Jisu Khrista yu khüdu ihsa apüm nengla changdanung dikehre. Bekhyah akhikya Tsingrangba yu nyichonung ako ihsa bete khai amüwanung tsingtsang la tsuba yongba müshoki bejaro hi kyonü ihsanü zunung. Khai Bible kiko hütsü sa ko ba tsü Mati mükyübake arüh khüdulanü khünye la khütang tsitsa yonü lile. Hütsülanü khi chobate along minung ke ko anye kanung ke anye müyangnung yu khüdu ihsanü ngure ako hütsüba tsü apama tanyesa long tsü zipeko licho. Long tsü tampeba licho, ako pong tsü ating thsachoe, ako Tsingrangba yula khütang tsitsa yo lile. Jisu Khrista tsü atsa, ako achongnü jingliba Tsingrang. Hiroh-i, bekhyah nyümong arangcheh la, nyüba thsa müthsa, zikhi nyümongba thsa müro, ihsa apüm nunglümnü pümba Abüdongba yu nyichonung khüta atsa ko akünyangnung. Long tsü zepeko lichoe, ako Bible la yo lile. Cemetery, khode ihsa kongyo lang züdurünü, hütsüla, aning papa, papa, adrong thsanü, ngunung. ngunung, ala tsü apa kungyo adrong müngu ta ihsa Dimapur town la liba, Purana Bazar lang, New Naga Cemetery lang, bekhyah apüm la züdure, ako lockdown bekhyah hiba kungyo asi tsü khangthuko. Covid nü sürüti pa thsanü pehcho, ako ake thsanang nü sürüti pa thsanü pehcho. Hütsüla Covid bekhyah züdu dangkhidangnang nü kharangpati la zerode ko atiba yekhiti la züdude kungyo jingpehko. Adesü apalang khaila khatanung nü lüm khajarabai Naga Council nü rungnüm yangi sala. Mülarü jingrole ako hiri kungyo la. Khide mate along minung ke born on 19 so and so, died on 2000 so and so. Space akala dash. Ai, kya yo kuchole. Born on dash, ako nala died on hütsü. Kung apüm la marble plate la thake baba ngure. Ako hütsüla thake baba adrong ngutsü beloved father, beloved mother, mahkhang la mom, beloved son, beloved daughter. Ako thake bale. Ihsa alongri la zare ta akünyang la thali shirütanung. Ako kungti la marble plate la thake bole ako hütsü anyemüyangnung khüdu hütsülanü ihsanü nüngu kangli rocho yusi tusü mühle. Anyüla Olive zonglang khode ihrü khüducho Olive zonglang khüdude Abüdongba Jisu Khrista thorangba kunglang ihrü nowako. Olive zongla Jihudarüti asürü hajar nü hajar ko yonung kole, lakh nü lakh ko yonung kole, hila ihsa yola. Jerusalem lang bürü, Olive zong lang bürü, adrong püm khangle. Müdhe lile, nührünü sü nguba linung. Kung tsü athu amütsie, ako hütsü apüm la yochoroi, died on, ako thakang bole. Born on ko thakang bole. Hütsütade surocho, hütsütade sücho, apüm thakang bole, ta ihrü Jisu Khrista kung, abi tharangba lang nowade, Jisu Khrista kung lala. Abi hütsütade süchoe, hütsütade kangli rochoe ba thake mühle. Kung apüm münoti bole, ta Jisu Khrista tharangba kung lala, ipu minü ayunglang müta yo zatuko, ako rachichele, ade dashi Jisu Khrista tharangba kung tsü ating tusü mühle, hütsü nührü sanyaba, nü tsü yuzi, nührü te chomüchire thalinü. Khütoinü kung yolang bürü, fating fara, mahkhang lang thangi thatarü nüla, kung yolang bade, henkinü. Romi mahkhang lang khatiba, nü kung khatiko, rachichoba, ihsa nungre, thanyire, ako amünyi sü müwüchire, amülala, müsisamrüla, kung yolang sü müwüchire. Tanye Jisu Khrista tharangba, kung yonglang la, awara apüm zütunung, ako nü shiki, müdheko hütsülanü, mücharore. Adikehchoti. Abüdongba Jisu Khrista kangliroba ta thsayahiya, ako nü shiki theba. Abi sopeko, ko nü shiki theraba mah ta hütsüla züdu thingde. I nengdang ko i münyi-ngang hila nyümong asang nyüpchochoe ang ko nü shiki theraba. Hütsüba kung yola, bade, ko kung yolang züdude. Akang asi kang lichoba, müsachi konü, Abüdongba te yuje la nohlüm atsa khyüchoba. Khode, Good Friday rochicho, Good Friday nyümong, Hokongpar nyümong. Khüdubinü amünyi mütsing ko arorüti, künyang ta müsurüba. Oh, akyang jabong sala, amüwa jara sala, mülang pe jabong sala, akhap chobong Jisu sala, sobeko, khala chaham ke beko. Hey! Pochiko he ko arüh nyichi müsucho. Aparünü khümchorü chiba. Aparü tenü yusi atsa yoba. Apunü mükhümchoche. Apunü alongdi mühle, so tharang, lungnü, jadi, yangthsarü silnü, shingdi beko he. Sabaiti, tsanyang he ko, apümnü likap sheshenü tutu yaya. Arorüti müsi kyang becho, limih apüm marara becho. Ni ninglang lila, tramüsucho, mümeng lila, künyang tamüsucho, alongdi apüm changdeko, hi khüta nung ko yutirüti, Jisu monoti alongdi müli kangbecho, Satan nü langko, Friday nyümong, Abüdongba Jisu Khrista, ochiko, ihrü mülung nü. Satan nü langko, adela chita la, oko. Abüdongba Jisu Khrista kochiko, ako yonü lile. Easter münga, arüh khüdu ko anyüla, hita thsanü lile. Easter kongba nyümong asangula, abükyünü yangthsala ta jingki khyücho, ko banü yangthsaba ku yonglang züdu, yangthsaba pangchima bi aromi biba yacho aranya. Khode yangthsabanü yangthsala ta Easter ya ngucho, abükyünü abi yanglih ngucho, ko abinü abükyü la abi honja himüsu jücho. Easter nü abi kongba nyümong asangula, ako yo lile, ahi azengtachola, Easter khüdu, arüh khüdu ko anyüla. Adesü Mathi 12, arüh 39 bi ko 10 la, hita yonü lile. Nührünü ite thsayahiya khüdu nengdang tsingdhingrü ang, müngusohnung. Nührü te ngusohnung thsayahiya tsü, azikehrü Jona thsayahiya tue. Jona nyümong asang ko romang asang ngumila licho kyo, nyitsarü tsurü nyümong asang ko romang asang alih yonglang linung. Ahi azengtacholanü Easter nü, ihsa nge khüdu, nyitsarüti apüm kong dangkhidangnang, ako ihnü yangthsaba bekhyah mahla nge khüdu shirünung, ihsa nge khüdu akang khaku jücho. Nyümong asang, romang asang, Easter nü fasting jücho. Jona, yocho münyi, Ninive lang münung yochoba, yuzeng thsayang, adrong khangchonung tsü, mahkhang lang yusi ata ta müsoh kochonung ko rangmüla zide. Abinü yocho münyirü tsü, Abüdongba rihlong charo, tikh nyümong müti jücho, thsayahiya, kang hajar adrong liba, itute Jisu Khrista, alih yonglang lütunung amüdhethsa ngusohnung eba, Jona tsü yonglang rangyo jücho ko ngumila, nyümong asang, romang asang, yüpchocho, ako nyümong asang ula, abi ngumilanü, thali, kala jücho, kang lirocho, ngumilanü, Jona revival jücho, nyümong asang, romang asang, Easter nü ko arüh nyitsarü, fasting khede, Abüdongba Tsingrangba-nü, Jihudarü apüm khangchocho, hütsü kyo, asi azengtachola, Abüdongba Jisu Khrista, romang asang, nyümong asang, Kalvari khala chahnü chüroba, abi yüpchoba khanglang chanyang ba, to kang liroko. Abüdongba Jisu Khrista kang liroba tsü limih apümnü müdhepehko ako yuzi thsako ko khila. Hallelujah, kang liroko Jisu nenglang tuwako. Asa chora choto nako riwara nü zatecho. Jisu ade kangchilile, müsaba akang lile. Jisu ade kangchilile, müsaba akang lile. Hallelujah, kang liroko. Asücho, racho, apüm tonako, asünü müko rangliko, Abüdongba Jisu Khrista, Kalvari khala chah khüdude, sanla khüdu kyo, lunglanü, yu taomi, müchoba, mülalingba, Kalvari khala chah khüducho, Abüdongba Jisu Khrista nü, nü nengdang ko i nengdang akang khaku jüjücho, ko tusü müyongba abi Kalvari khala chah changka jücho. Ta chanyang, Abüdongba Jisu Khrista, Juda hunglanü ki khalingyo, ringnü abi kang liroko, ako limihnü mükohcheh, kongnü mükohcheh, khüdupinü alio zing, zingkhinü münga mülaro, abi kang liroko ko. Kalvari khala chah khüdude sanla khüdu kyo. Abi kang lirode Juda hunglanü ki asalanü ako ngu tang liroko, yuse arangcheh, amurünü, abi, rayangba tsüla, amoko ngu peko, Bible la, yocho kyonü, akhuti asha tenü, abi kang liro khangla, asha tsü adesü anyüpiu adiu thanung tsü, ihsa la dongnü thiki selnü shingkiba. Romang ba khu nyanung nü ba, yangthsaba chahnü tase chingba, nya yaba sala. Ninglang riwürü rokonü, hiba kong tsü zecho, long tsü, ako kang liro koko, Abüdongba Jisu Khrista, kong la mechoko, Abüdongba Jisu Khrista nü amünyi mütseng kohcheko. Abüdongba Jisu Khrista nü mümüni kohcheko. Abüdongba Jisu Khrista nü nümüni kohcheko. Abüdongba Jisu Khrista kang lirode, limih apüm ti shüchinü. Amiyozing, monoti, sabaiti, ringcho, tacho. Ninglang riwürü chürocho, Abüdongba Jisu Khrista kang liroba, yuse atsa, seyo chacho. Abüdongba Jisu Khrista kong lanü kang liro pekoko. Amüi sanü tadi, kong asakam khüdu pinü amüi chong khüdu lanü. Abi kang liroko, ako, nü phamüling apüm kohchechoko. Khrista kang lirocho kyo. Kong ati kyo müchehcho kyo. Nü akang la, asakam, atsa nü, jing liba, akang ayong rak liba. Amünyi apüm kohcheh, tsakok kehchanung shulüm Khrista kang lirokonü. Hai, yutirüti. Abüdongba Jisu Khrista yangchinü he. Hiroh-i bekhyah la, tsati tsanang la do. Amübüronung ta mübüpnü he. Khrista nü lede nengdang nü lishikoko. Abüdongba Jisu Khrista lümchinü he. Nü yongkha kula rachikong la a. Khrista nü ilichiko. Hinü Abüdongba rü amübüku ihnü mütsanyan chanung yaba lümchinü he. Nü mükhatu tunung thade. Nü mui amüta tunung thade. Nü ko müli mütanung thade. Nü nata nü hinung thade. Nü müli müta arahkheh chonung thade. Khrista nü iya kang hi müsachicho abi kong lanü kang liroko. Ako ninglang khüdu i thingyale, i yukhato ninglang pümle, abinü yukhanung tsü ko, hiri tsuba yongba amütsa apüm lanü. Tibu yobang nü he, Abüdongba Jisu Khrista kang liro pekoko. Abüdongba Jisu Khrista kang liroba nyümong akünyang nü jingcho. Abüdongba Jisu Khrista kang liro sohnung shulüm. Roman sabaiti nü bong rangchinü tiki babasa ninglang riwürünü hütsü kang betecho, ze betecho kyo. Nü akang la araba tuturü liro. Nü akang la phamüling tuturü liro. Abüdongba rü riwürünü ze bechanung. Abüdongba riwürünü müsachichanung, ako Khrista kang lirocho roh-i, akang asila nü nüchinung. Atemi, amükohba, ayati, alongmüti, apüm lanü, nü kangchonung shulüm Khrista kang liroko. Akang asi tikehnung ihsa la, kang liroba ninglanü. Abüdongba Jisu Khrista kihla, nü biyakang, kukhiyakang, apüm khaku jingchaba. Kang liroba Tsingrangba chah, ihsanü tingkeh yuje la ako ngunungba mütsa khyünung, hiba hi nü nengdang kang liroba nyümong, akang asi külüpchiba nyümong, Abüdongba Jisu Khrista rünü, amünyi mükham apüm kohchehba, nyümong asi, akang asi, yusi atsa hirocho lile, o, tesü, cemetery, kong lanü, kong yo lanü, yusi atsa müyuchi dingre. Asakam ako alongri, phamüling kuthare, Daniel chayang, kong yo lanü yusi atsa khüdu, Khrista kang liroko, ako, nührü müngu abi kalilang waya lenung, müngu hütsüla shira. Nü nguchi mah-i tenü, nünü nyingchoba nguchisü, müdikeh tenü, Khrista nü hütsüla nü wülinyale, wang. Lede nü nguchi müdikeh tenü, Khrista nü akohba nü yinyale ko. Nü nguchila akoh ngunung, nü phamüling apüm tonung, nünü shikya binü nibechanung, Abüdongba Jisu Khrista kang liroko. Abüdongba Jisu Khrista jingte, yuje la akoh ngu nola mütsa kyo, tuepü. Asürü yola, akang lirü, yangchiro, wang, Abüdongba shirang, wang nü, yuje la tsenü, Abüdongba Jisu Khrista jingte, nola mütsa kyo, kang liroba yusi atsa tsa biba, adesü chünye tinü tekehba, sekang, liro te kang nyümong, amüla müchide, wang ko limih te Khrista kang liroko, wang ko kurümrü te yo Khrista kang liroko, wang ako nü shangrü te yo, Abüdongba nü, nü münyi apüm tsa to pehjüko, Abüdongba Jisu Khrista-nü akang asichoko, Khrista jingte yuje la ako ngu, alongdi müliba apüm, alongdi jülenung, Khrista yang rongko, nünü chomüchi. Nünü yo, hi nü nengdang amüwanung, ko nü nengdang, nührü kukhi nengdang, yusi atsa, amüi san atsati, Abüdongba Jisu Khrista jingte, ako ngu nohlüm atsa kyo, kung adingnung, tuepü ihsa lasih thsa phamüling longri linung, Abüdongba Jisu Khrista khümkila thsa apüm künyang ta, pangli roba Khrista chah nü yutsirü tsü, alongdi amüla lilinung, rong. Long tsü zeh di bali choi ko. Nü akang la, phamüling ayati along tsü apüm Abüdongba-nü thsado kehjünung, abi kangli roko, kangli roba Khrista chah, yuje la ako ngu tsü, khüi ade Abüdongba tsüti tsunung liro, hiba Abüdongba tsüti tsuba hi. Khrista Kalvari khala chah, abi shirte, abi shu, khingchi, abi hamlingcho, lümche, ihsa apümnü tsunung, Abüdongba Jisu Khrista khümki boki, künyang longpinü ako ngunung mükapnung ko, hiba yu khüdunü ihsa te changdare, abinü yuchiko, yuchirüti apüm Tsingrangba-nü müwajüng. Tunüo nührünü khütomi hiba hangtse tunang ko shing hi yongnang. Abüdongba sücho abi müro nyingcheh seyo jüre. Hütsüeko sünü Abüdongba mühe chisonü hangtse tunang ko abi shing yongnang. Abüdongba fü ko shu nyüm amülanglang lile. Hütsüeko nyitsarü müipinü ako aparü tazoti hütsüba tu hangtse tsü tsung ko shing tsü yong. Ako aparü akang tazoti hütsüba tu hangtse tsunung ko shing tsü yongnung. Abüdongba Jisu Khrista nengla ade hinü tikehba nührü yang hangtse shangdanü ronung e. Abüdongba Jisu Khrista-nü abi iyo chaba roba hangtse khüdu khyücho ko chenaba yocho. Hi nührü shulüm ipa lile. Khode nührü nührünü hiba hangtse amübükuh la tsunang. I Kalvari khala chah khingchinü isha ishu thsacho khingchicho lümchehnü tsung ko Khrista-nü yocho. Hütsüeko amüi san atsati Abüdongba Jisu Khrista Kalvari khala chah thsacho. Ako abi khingchicho lümchehnü ade nü yang hangtse changdanü ronung e, hiba hangtse hiba ko apüm te changdanung mülare. lümchehnü, au pari khala chah khüducho lümchehnü, ihsa müchang dangkhidangnang ture. Nührü apüm yang siki, Abüdongba Jisu Khrista Kalvari khala chah, ashirte sücho lümchehnü yongnung shulüm, dikehrütinü changta ronung e. Abüdongba Jisu Khrista nengla, dangkhidangnangnü hiba shi hila shulüm khelo. Nünü, hila liba, koro khüdu tu lümnung ta hi, Abüdongba-nü müsache jücho, Abüdongba-nü müwajücho, khüdu kile, hütsüko, dangkhidangnangnü, hiba shi hi khecho, Abüdongba Jisu Khrista nengla, Abüdongba müsa khelo. Nührü apüm te, kichire, nührünü, hiba shi khecho yongro, Abüdongba Jisu Khrista, khingchi süchola, nohlüm thare, tsüko, Abüdongba Jisu Khrista nengla, yangnü, dangkhidangnangnü, hiba shingla, nohlüm khelo. Adi nührü dikeh, hiba shing changsanung, mülare. Jisu Khrista ihsa nengdang Kalvari khala chah shang khütocho lümchehnü, ihsa müchangnü dangkhidangnang yore. Amen. Arühnü, thaki ro tsuba, hi khüdu thsanü,